Puilano chini Kok TV koktwma o jotono no lamsogo, ang tongo nokni logi Rumina Debbarma. Koktwma sukrubui Longtrai beri bai khopjak SK Para BC Baidya kamini khoroksa 66 year ni omor chakrajwk mung Biswa Hamrupini miya horni 9ta PM tamani jorao samung sitra tangnai rok bai bwthar kwlangjakha, totra raui kwlangjakha. 66 year ni omor chakrajwk mung Biswa Hamrupini. Mani bisingtwi sai mankha, chakrajwkni nok nukhungo buma bahamjwk bwsajwla borok mwkhwtwng phalwi chalaimani. Tabuk bongni nok nukhungo tong kwchang tonglai maliya. Kha dulaijak, belai khe kha khamlaijak, mwktwi bai kwtwi bai chalaimung nwnglaimung kwrwi kha. Sabo wngkha a samung sitra tangnai? Naimwthangrok bono romwi de karino lukurokni khao tabuk swngmung kwlaijak. Nai tongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mamplino. Thwinai abo nini tamo kwlai? Ani angkrajwk. Nini bwkrajwk. Je miya thwiphuru gotna o norok glai biyang thangjak? Ang khai ani ayang Diurijabo center o thangjak. Ani center ayang. O, hwnkhe ang miya thangya kaisa chukya, miya phungo gari tilai thangkha, ang khai khwna phaina kok, khwna buisubar. Duty pai khwna phaina kok. Hwnkhe horo chini nong borok phone kaisa horo atan tan phai pai. Hwnkhe amalai thwikha, hwnkhe ha tamo wngwi thwi, phasirok da cha hinwi swngma. Phasi phaikha de bokhorok thwima mangsa bwsani tani bwsarok khe hinwi phone kaisa aro bupha. Aswk khai gari rohornai no khe horni 9ta 10ta baji tongo khe chwng aswk hachalma gari bara se thang phai 700 taka rok nao hwnkhe aswk hachalma bo miya phai manliya ta phung khe gari maya. Ayang pon Kanchanpur thangnai line jora himwi phaisa, oroni gari, Kanchanpurni gari phaisa, gari manik kwsai phailaisio. Tei kaisa kok khe miya nini chwla khe boro thangjak? Agartala lebar tilangwi kam khairokna thango. Bo tam kam rok khai? Bo hwnkhe SK Para station o twi kharogo. Sago. Buisubar dino ang phaila phainai do norokno gari tubugwi hwnkhe do phaidi narwk. Hwnkhe miya je gotna wngphuru kaisa phano norok bo nwngbo kwrwi, nini chwla bo kwrwi, nini chwla miya Agartala thangmani. Hwnkhe bo Agartala phaimani yagulo nini amano, nini nwkrajwkno amtwi khe nukha. Ani angkrajwkno hai khe gantio ayang thapa thapa digi khe bokhorok phung, ayang duklam digi khe yakung phung hinwi ano phone khai sa rong ayang sungkon kha. Tam phasirok sai thwi na tamo. Na saichung saichung rok da thwi hwnkhe totra bo ratharjak, bokhorok bo toktharjak hinwi sao. Hwnkhe tabuk jemon nini chwla no khe tabuk khe nini chwla khe boro thangjak? Ani chwla no thana rok tilangjak hino, tabuk bo arrest hino, bono butharo hinwi. Hwnkhe butharna to kunu sombhob ya bo, bo se charwi tono chwngno bo buri, ani bwkrajwk se charwi tono. Tamo rok khe charwi? Bo khe mwkhwtwng kisa kisa phalo, hwnkhe bo supply sarwkmani 5000 mano, hwnkhe ang khe Anganwadi center o khichiri sogo, ang 5000 mano. Bwkrajwk bo tong, bwkrajwk bo. Bwkrajwk khe Biswa Hamrupini. Biswa Hamrupini. Acha, agi nini chwla bai nini ama bwkrajwk rok kunu walaimung? Walaijak ya. Kunu walaijak ya. Nini chwla ni mung khe? Jiten Rupini. Acha, nini wansukmung le tamo bahai, bahai khe? Ani wansukmung khe buino khalaio hinwi bwkha chongo ang khe nini bo thwimani onujai. Hwnkhe nini nwkrajwkno agi bui bai walaimung rok no. Kunu kena kesi kwrwi chwng. Hwnkhe tamo? Bui bai. O, bo koita digi rogo amtwi hai gotna wngkha? Ang je nukmani gothona hwnkhe 9ta somoi nugo ta. 9ta? Horni? Acha, bo tamo rok khai chai tongjak? Bo mwkhwtwng phalwi chai tongo. Hwnkhe miya rogo mwkhwtwng rok phalna thangjak de bo? Thangjak bo. Ang le miya dogan bo, bo jaga rogo mwkhwtwng rok phal? Rabat dogano, Rabat bazaro. Rabat bagano. Bo daily da amtwi khe mwkhwtwng daily phalo, phungo mwkhwtwng laiyo, sari mwkhwtwng phalo. Acha, bini omor rok bwswk rok wngkhna? 66, 65, 66 rok nai. Bwswk sing kha na hwnkhe? Acha, bini nukhung rogo koi jona rok tong borok? Bahamjwk kaisa, bwsala kaisa, tei bini busuk kaitham. Acha, miya o hwnkhe je bini nukhungo je tongnai rok biyang thangjak? Bini bahamjwk hwnkhe Diurijabo thangjak bini center o, hwnkhe je Jiten hwnkhe bwsala hwnkhe first center no Agartala thangjak pho. Gotna to horo se wngo hwnkhe bo to center o phungo se thangna hwnkhe bo miya tam phailiya da? Miya phailiya bo. Bahamjwk? Bahamjwk phailiya. Ta phungo se sokpaio. Oh. Ta phungo sokpaio. Hwnkhe nukhungo miya kaisa phano kwrwi bini? Miya nukhungo salo kaisa phano kwrwi pho. Acha, bwtwi rok khe bwtharjak khna abo norok nukjak de? Abo le nukjak ya, kwthwi se nugo chwng. Kwthwi, acha, kwthwi bwtwi rok khe nukha norok? Kwthwi mal de, lokorjak khai nukha ta, thapa ganti o. Tam bai bono bwtharkha? Norok nukmani, je o jaga phai nuk phai tam rok khe wansukha, bini gana rogo da rok no nuk. Da rok le Bini gana le kwrwi, latha simi se nukla. Latha kotorma. Latha bai de bui bwtharkha hinwi wansuk norok? Je nukmani mote khe latha bo thik gwnang ba, obaino bui bwtharkha hinwi wansuk ta. Acha. Acha, bini kunu walaimung borok bai sulaimung rok tore tong? Walaima le kunu jaga taga rokni bagwi bepar rok iko wansuk walaimung rok bi bai tore tong? Bini. Jaga to oro to, oro simiya bini jaga, ayang bo bini jaga tongo, sabai walaima nale, walaima le nungya bana, porman le manya walaima le. Acha, kaisa bai walaima rok kwrwi na? Bini mung khe? Buisu Hamrupini. Mo bo kami? Boidyamani para. Nini nok bai bini nok khe bwswk rwchap? Ani nok ni saka bini basuk jana ba. Ring kha khe khwrwk khna. Khnao. Acha, hwnkhe miya je gotna aswk kotorma wngwi tongwi, norok aswk bo to chiri khna, choma bono hwnkhe norok khna, kunu khorang rok khnajak rok da tong? Khorang le ekdom sobdo khlai khnajakya. Khnajakya na? Norok emni nogo no tongo miya? Sala le khe, o gothana pho to tong khe kwrwi samya, kintu ang mai chagwi mobile nai tongmani, Jiten dara dara ri hingkha kai, o ri hingkha phai. Jiten bolte bini tam kwlai? Bini ama. Takhuk da sumung nini wansukmung le tamo? Aje tak thini bukhukjwk bini kebo bai walaimani kesa kereng hai khe ba, kuno thwrwng bodol politics bai obo hai rok to tong? Obo hai rok le kwrwi.